Berdasarkan data Dinas Kesehatan Provinsi Bengkulu hingga saat ini, penyakit tuberkulosis atau TBC yang menyerang saluran pernapasan berjumlah 7.772 kasus. Penyakit ini disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis atau bakteri TBC, dengan penularan salah satunya melalui udara. Dari hasil pendataan, kasus TBC tertinggi terjadi Kabupaten Bengkulu Utara dengan 1.772 kasus, dan kasus terendah tercatat di Kabupaten Buka-Buko dengan 398 kasus. Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan Provinsi Bengkulu, Ruslian, mengatakan, bakteri penyebab TBC menyebar ketika orang yang terinfeksi batuk atau bersin. Untuk menghindari penularan TBC yaitu dengan cara menghindari percikan liur dari penderita. Penggunaan masker pada saat di kerumunan dan rajin mencuci tangan salah satu cara terhindar dari TBC. Penyakit yang menyerang saluran pernapasan ini gejala utamanya batuk berdarah disertai dengan nyeri dada, penurunan berat badan hingga tidak memiliki nafsu makan. Sementara itu, untuk pengobatan penyakit TBC dengan rutin mengkonsumsi obat-obatan secara rutin dari pelayanan kesehatan, mengkonsumsi makanan sehat, menjaga kondisi lingkungan dengan menerapkan hidup sehat. Ya, karena dia virus, ya nanti rumah sakit pihak dokter akan mengobati secara simptomatik. Jadi tetap diobat rumah sakit, ya, karena untuk mencegah yang lebih berat, ya, kondisi yang lebih berat. Tentunya kalau nanti dokter menyarankan untuk dirawat jalan, ya mungkin istirahat di rumah dengan Dian Maya Erika, RBTV, melaporkan.